Normalman, travay la pe pran la, pe monte la. Me selman le problem, se ki ena enn bobcat ki ale vini enn zourne pou pran materio dan enn store, pou vinn kit sa la. Bann la dir, pa pou fer tapaz. Tou travay ki pe fer, se apartir lot kote laba, li pa pou deranze. Me selman nou poz nou kestion, me kisannla ki pou pran sa materio la isi, pou amenn sa laba? Se mwayin transpor ki zot ena, se zis enn bobcat. E sa bobcat la pou ale vini enn zourne la. E sa tapaz ki li fer sa bobcat la, li deranz sa bann zanfan la ki an plin period lexame. Se sa ki nou pe dir, ki stop sa travay la pandan enn dire de lazourne, ziska ki sa bann zanfan la fini fer zot lexame. Apre zot kapav kontign zot travay. Samem tou nou ena pou dir.